Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal qur'ana hudal lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita bisa berjumpa di majelis yang sangat berbahagia ini, dan alhamdulillah untuk kedua kalinya saya berjumpa dengan pengulas Ustadz Firdaus Wong yang sebelumnya seminggu lepas kurang lebih berjumpa di Arafah. Memang dunia ini terlihat sempit dan kecil gitu ya, dan tiba-tiba saja ada program yang menyatukan kita. Baik, kita berbicara tentang masalah LGBT merupakan salah satu masalah yang sebenarnya sudah jelas sekali bahwasanya pada hakikatnya Allah itu menciptakan manusia berpasang-pasangan, Adam dan Hawa. Jadi kalau di Indonesia bukan Adam dan Bambang. Jadi jelas sekali ya. Itu satu hal yang kalau ada orang yang melakukan perbuatan gay, perbuatan homoseks, itu pasti adalah perbuatan yang sangat tidak manusiawi, tidak demokrasi juga, dan juga tidak alami, tidak semula jadi. Karena pada hakikatnya Allah tidak menginginkan perbuatan seperti itu dan jelas dikutuk dalam Al-Quran. Belum ya, saya ada banyak gambar-gambar dan pengalaman bagaimana di Indonesia saat ini gerakan itu sangat masif sekali dilakukan, khususnya pasca reformasi. Tadi Dr. Nirwan sudah menjelaskan satu PowerPoint ya, satu gambaran bahwasanya di Universitas Islam Negeri Yogyakarta yang kebetulan saya melakukan riset secara langsung untuk membuat PhD tesis di UM, baru konvo sekitar 2016 lepas, dan kebetulan penyelia saya adalah dari Kelantan, Dr. Fauzi Hamad. Jadi saya murid tokoh Kelantan di sini, alhamdulillah. Di situ saya banyak sekali melakukan temu bual dengan dosen-dosen di UIN Yogyakarta, pensarah-pensarah di sana tentang feminisme dan LGBT. Dan mereka, salah satu contoh yang jelas sekali misalnya dalam membantah hadis Nabi, kenapa misalnya malaikat selalu ikut campur dalam hubungan seksual. Jadi kalau dalam hadis itu dijelaskan idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firasihi fa'abat, kemudian malaikat akan melaknatnya sehingga subuh. Sekiranya misalnya ada suami yang mengajak istrinya untuk berhubungan seksual, kemudian istrinya menolak, maka istri itu akan dilaknat sehingga subuh. Maka orang-orang feminis, kata mereka ini ya, memberikan data-data untuk menolak hadis ini. Mereka sebelum berkahwin ada kesepakatan bahwasanya nanti kalau berhubungan seksual, mohon maaf ini ya, berhubungan seksual, pihak lelaki, pihak suami tidak boleh yang meminta duluan. Ini syarat ya, syarat. Jadi ini sama-sama gerakan feminis. PowerPoint sudah? Oke. Belum ya? Baik. Ada lagi misalnya dalam gerakan yang mereka juga buat buku yang tadi disebutkan bahwasanya LGBT merupakan satu hal yang
patut baik. Ini tajuk kita, LGBT dan feminisme, menuju bangsa yang kuat dan berkeadaban. Karena bagi saya pribadi yang mengkaji masalah ini, bahwasanya LGBT dan feminisme itu adalah dua fahaman yang boleh melemahkan dan merusak satu kedaulatan dan kekuatan bangsa itu sendiri. Kita lihat fenomena bangkitnya kaum Lut di Indonesia, berlandaskan kebebasan, demokrasi, dan HAM. Ini sebenarnya tidak ada kena-mengena dengan latar belakang ini ya. Jadi ini contoh kaum homo di Indonesia itu sudah berani menampilkan dirinya di ruang publik, Ini contoh ada kontes waria. Waria itu kalau dalam bahasa Malaysia, Melayu adalah pondan, wanita tapi pria, atau banji. Banji di Indonesia itu adalah pondan. Nah, itu banji. Ada banji kaleng itu yang apa itu yang belum jadi betul ya. Jadi belum jadi. Lelaki tapi masih berotot, tapi memaksakan dirinya untuk apa itu menjadi perempuan gitu. Ini contoh, kita lihat mereka campaign homoseks di area publik dengan kontes kecantikan ya. Ini yang juara satunya. Ini banyak sekali ketika audiensi ya. Ini pialanya. Banyak sekali, dan mereka juga melakukan unjuk perasaan. Suara LGBTIQ adalah suara rakyat. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Nah, di bawah gitu. Lesbian adalah hak saya. Lesbian are cool. Itu sudah berani unjuk perasaan. Semoga ini tidak terjadi di negara Malaysia. Kalau di Indonesia sudah terjadi. Bahkan polis di Wonosobo itu di Jawa Tengah, itu sudah menggagalkan perkahwinan sejenis, calon mempelai wanita dalam tanda kutip itu menangis. Ada muncul dua tokoh homoseks dan mendaftarkan diri sebagai calon komisioner Komisi Nasional Hak Asasi Manusia, National Commission on Human Rights, untuk periode 2012-2017. Meskipun akhirnya tewas, kalah, tapi ini tidak penting. Tapi yang penting dia berani untuk menunjukkan diri mereka di ruang publik. Ini. Saat ada Menteri Patrialis Akbar menjabat sebagai Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia, jadi 5 tahun lepas ya. Ini aktivis LGBT secara lebih berani menuntut untuk disediakan ruang bilik khusus berhubungan seks di penjara untuk narapidana LGBT. Sudah berani. Kata mereka, bagaimanapun LGBT punya hak untuk menyalurkan hasrat biologisnya. Ini di Bandung saya yakin tahu semuanya, Bandung adalah kota di Jawa Barat, kota yang sangat indah, dan ternyata gay di sana juga semakin tumbuh pesat, dan sekarang ini lebih pesat lagi, lebih cepat lagi berkembangnya kaum gay itu karena sudah ada aplikasi gay yang tidak ditutup di Indonesia, dibiarkan. Sudah dituntut agar aplikasi di mobile ini ditutup, tapi terus dibiarkan. Jadi kalau misalnya semua ini menginstal aplikasi gay gitu ya, ini pada boleh kelihatan di mana ruangan sini nanti boleh janji appointment, ketemu, sudah semuanya. Makanya tidak heran
Apabila di Jakarta Utara atau Kelapa Gading yang tadi diceritakan oleh Dr. Nirwan, bahwasanya ada dalam satu ruangan itu bertelanjang semuanya 150 berapa itu, semua itu. Dan itu semakin cepat, bahkan di Jombang juga ada berapa ribu. Saya cek di Facebook itu, di Depok, di tempat saya saja, di kota saya itu, di Jawa Barat berhampiran dengan Jakarta itu sudah banyak community homoseks, gay, mulai dari anak-anak mungkin usia 15 sehingga 50 tahun, banyak sekali. Nah di sini ternyata dalam gay itu, khususnya di Bandung itu, dalam 1 tahun itu meningkat jumlahnya 6.000. Dan di sana juga ada kelas, kelas kasta-kasta. Nah, ini kalau mengikut survei Komisi Penanggulangan HIV/AIDS di Jawa Barat, jumlah kaum homo sekarang ini tahun 2017 tahun lepas 44.667. Itu satu kota saja. Nah, kasta dalam LSL, lelaki suka lelaki, LSL. Ada nama kasta cendana. Cendana ini dia tajir, dia kaya raya, tapi homo. Gay yang kaya, ini perilakunya semacam penjelajah. Dia suka ganti-ganti pasangan. Jadi kadang-kadang feminisme ini tidak konsisten. Kalau laki-laki berkahwin 2 istri, itu mereka kondem, mereka menghujat ini. Tapi kalau homo punya 2 pasangan, 2 istri tanda kutip, laki-laki mempunyai 2 istri laki-laki, itu boleh-boleh saja. Nah ini mereka yang mempunyai uang banyak. Ada cemara. Cemara ini kelas mahasiswa dengan peringkat ekonomi yang menengah. Ya mungkin ada kereta lah, dia boleh ajak kawannya itu. Yang ceria ini kalangan pelajar, homo yang miskin. Jadi ya pas-pasan itu, hidupnya pas-pasan. Jadi ada kasta-kasta. Nah ini yang tadi sudah dijelaskan oleh Dr. Nirwan, saya tak ingin mengulang lagi, tapi yang patut di highlight di sini adalah bagaimana fakultas syariah, mahasiswa fakultas syariah merusak syariah. Ini di IAIN Semarang. Bahkan berapa hari, 3 hari lepas ini saya di pejabat INSIS kedatangan menemani pengurus AILA. Ini di pejabat AILA ada budak 15 tahun, dia tidak punya banyak uang, terus akhirnya mau ditawari disekolahkan di pondok, pondoknya pondok nggak jelas begitu. Ada ustadznya datang, tanda kutip ustadz ini sebenarnya juga kalau kita melihat fotonya itu soleh sekali kelihatannya, terlihat nampak soleh, tapi ternyata dia mencari suami laki-laki yang budak-budak kecil. Ini yang 15 tahun ini, umur 15 tahun, 3 tahun sejak kelas 5 sekolah rendah, dia berperan sebagai suami anak ini, budak ini. Ustadznya itu sebagai istri. Kita berbincang-bincang lama sekali. Apa saja yang dilakukan? Kadang-kadang kalau kita membahas masalah ini, maaf bahasanya bahasa yang kurang sopan, kurang bersopan, bahasa tidak lepas dari dubur, kemaluan, laki-laki, perempuan dan seterusnya. Bahasanya seperti itu, sperma dan seterusnya. Nah ini kita sarankan, kita cadangkan untuk periksa darah. Biasanya orang yang sudah melakukan ini darahnya sudah tak boleh didonetkan lagi.
itu minimum, dan pastinya kita sarankan untuk periksa HIV gitu. Karena sudah 3 tahun ya, 3 tahun, dan yang paling lebih parah lagi ketika mereka mentalnya sudah rusak ini. Dia sudah menikmati berhubungan seksual dengan sesama jenis. Itu yang lebih dikhawatirkan lagi. Apalagi kalau budak kecil sudah disodomi, itu pasti besarnya sudah menjadi pelaku. Pasti itu kalau tidak ada terapi. Nah, ini contoh ya globalisasi kesejahteraan homo di Indonesia. Bahkan sama ini kasusnya di Thailand. Ini contoh aktivis LGBT melakukan unjuk perasaan di depan pejabat Komisi Penyiaran Indonesia, di Indonesian Broadcasting Commission. Ya. Di sini kenapa mereka melakukan unjuk perasaan? Sebab KPI atau KPI itu melarang mereka untuk tampil di television. Hostnya orang Pondan tak boleh. Ini ada surat edaran ini, gaya berpakaian kewanitaan, lelaki yang berpakaian kewanitaan tak boleh. Ya. Riasan make up kewanitaan tak boleh. Nah, aturan-aturan ini yang diberikan oleh KPI akhirnya mendorong kaum homo untuk melakukan unjuk perasaan. Bahkan ada buku syarat menjadi imam, buku agama. Orang yang boleh dijadikan imam yaitu sebagai berikut: laki-laki apabila makmumnya laki-laki, perempuan, dan banci. Banci itu maksudnya pondan. Dan pondan boleh menjadi imam apabila seluruh makmumnya perempuan, wanita. Ini buku agama. Jadi ada yang menyusupkan dalam ajaran agama untuk sekolah dasar, sekolah rendah. Nah, sekarang yang menjadi pertanyaan selalunya adalah apakah homoseksual, lesbian itu alami, semula jadi, atau kreasi? Nah, kalau orang-orang liberal itu selalu mengatakan LGBT adalah alami, semula jadi, semuanya ini, semua rujukan-rujukan ini mengatakan ya, pendapat-pendapat mereka mengatakan bahwasanya LGBT adalah perilaku yang alami, natural, ya, semula jadi ya seperti halnya ini, ada orang terlahir cacat, ada orang terlahir ini. Jadi homoseksual adalah takdir, sehingga harus diterima harus diridhoi ya, oleh orang yang bersangkutan dan ditolerir oleh masyarakat. Masyarakat harus tasamuh, toleransi. Homoseksual adalah bawaan lahir dan pelakunya tidak membahayakan diri sendiri maupun masyarakat dan lain sebagainya. Ini banyak sekali, rata-rata orang-orang liberal mengatakan tak kisah khawatir dengan perilaku homoseksual. Mereka baik-baik saja. Mereka tidak menyimpang, mereka tidak ini. Maka saya suka sekali dengan bahasa Melayu yang menyebut bahwasanya gay, lesbian itu adalah seks songsang. Ini bagus. Sebab kalau menghaluskan perilaku seperti ini dengan LGBT, nah, ini akan akhirnya mewajarkan tindakan ini. Sama dengan di Indonesia dulu, sama dengan di Melayu, pelacur. Katanya pelacur, perilaku yang perempuan menjual diri kepada laki-laki adalah pelacur. Terus kemudian diubah menjadi WTS, wanita tunasusila. Nah, sekarang dihaluskan lagi menjadi PSK, perempuan pekerja seks komersial. Jadi pekerjaan itu, pelacuran adalah seperti jasa saja. Seperti dengan pekerjaan yang tak ada ubahnya dengan pekerjaan yang lainnya. Nah, fitrah Tuhan bukanlah laki-laki atau perempuan saja, tapi gay, lesbian, waria, pondan juga bagian fitrah dan kodrat yang diberikan Tuhan. Saya jawab dengan ini, sama dengan pencuri, perampok, apakah ini takdir? Kan bukan takdir. Kan kita tidak tahu kan, apakah Tuhan menakdirkan pencurian itu terjadi atau tidak terjadi. Kalau tidak atas izin Tuhan juga tidak akan terjadi. Ya. Tapi kita tidak boleh mengatakan
pencurian, perampokan itu adalah takdir. Ini adalah otomatis. Nah, jika betul homo adalah takdir, maka mustahil Allah melaknat perbuatan yang dia takdirkan sendiri. Tapi apa betul? Apa betul? Fakta homoseksual itu adalah takdir dari Allah. Kita lihat misalnya dalam surat Al-A'raf 80 sampai 81, di situ disebutkan waluton id qala liqaumihi atatunal fahisyah. Apa makna fahisyah di sini? Fahisyah adalah homoseksual, yaitu tindak kejahatan yang melampaui batas akhir keburukan. Ini disebut dalam tafsir Zamakhsyari Al-Kasyaf, ya. As-sayyi'ah al-mutamadiyah fil kubhi. Jadi batas akhir, had terakhir kejahatan itulah homoseksual. Bahkan setan pun tidak melakukan homoseksual, karena dia berjanji kepada Allah untuk berkembang biak, ya, beranak pinak. Dalam hadis itu kan kita dilarang untuk berpagi-pagi betul ke pasar, kemudian paling akhir pulang dari pasar, sebab waktu itu syaitan sedang berkembang biak. Nah, ulama berbeda pendapat apakah setan itu berkembang biak melalui beranak atau bertelur. Nah, kita tak perlu ikut-ikutan mengkaji ya bagaimana meneliti setan itu melahirkan atau bertelur atau membelah diri gitu ya. Ini amru ghaibiyat. Atatuna ini bentuk pertanyaan, soalan yang bersifat pengingkaran dan membawa konsekuensi yang sangat besar. Sebab perbuatan fahisyah ini tidak pernah dilakukan sebelum kaum Nabi Lut. Maka jangan mengawali bid'ah ma'asi. Jadi orang yang melakukan sekarang ini menjadi aktivis homoseks, itu berarti dia adalah melanjutkan bid'ah kaum Nabi Lut. Landasan teologisnya dalam Al-Quran jelas ya, pelaku homoseksual itu disebut satu kaum yang adun, kaum yang melampaui batas, ekstrim, sesuai dalam surat Asy-Syu'ara ayat 166. Dan Al-Quran juga menyebut musrifun, israf, boros, tabdzir gitu ya. Jadi karena tidak wajar dalam menunaikan hasrat biologisnya. Surat Al-A'raf ayat 81. Dan disebut juga dalam surat An-Naml ayat 55 tajhalun. Jadi kaum yang jahil, kaum yang bodoh. Kenapa disebut kaum bodoh? Karena dia menganggap baik sesuatu perbuatan yang mestinya buruk. Menganggap baik sesuatu yang mestinya jahat. Kemudian disebut juga mujrimun, jarimah, jenayah. Ini jenayah. Perbuatan ini dalam Al-Quran digolongkan, dikategorikan sebagai perbuatan jenayah. Fina dikumul mungkar. Dalam tafsir itu disebutkan bahwasanya kebiasaan kaum Nabi Lut itu membuat kontes durot, yatadorotuna. Kontes, maaf itu kentut ya, bisa dipahami bahasa kentut. Mungkin saya tak paham yang menang itu yang model yang mana itu. Apakah yang bersuara keras atau tidak saya tak tahu. Tapi dalam tafsir itu disebutkan yatadorotuna, kontes buang angin itu. Itu biasa dalam kaum Nabi Lut itu terjadi seperti itu. Nah, sekarang fakta sosiologis bahwasanya homoseksual itu tidak alami, tidak semula jadi apa? Kita lihat misalnya di Amerika Amerika Syarikat yang membolehkan perkawinan sesama jenis. Meskipun demikian, orang gay itu tak boleh donate darah mereka, because their blood is not wanted. I am gay man from Orlando. Why can I donate blood? Mereka mengeluh. Sama dengan di Las Vegas. Mereka sudah berbaik hati untuk donasi darah, tetapi ditolak. Kenapa? Berarti ada sesuatu
yang berbahaya dalam darah orang-orang homoseksual, darah orang-orang lesbian. Pasti ini. Di Australia mengeluarkan ini semuanya. Kenyataan bahwasanya orang homoseksual tak boleh donate darah mereka. Kecuali ya, harus mereka tidak melakukan hubungan sesama jenis itu 12 bulan baru boleh diperiksa lagi untuk kelayakan donasi darahnya. Ini ada semua fakta-fakta yang menyebutkan bahwasanya ini penyakit dan boleh diobati. Kalau tidak diobati dia juga boleh menular ke orang lain. Saya juga pernah buat temu bual dengan pondan, dengan katoe di Thailand itu, di Bangkok. Saya 3 tahun di Bangkok, tapi tak menjadi ahli itu ya, ahli kumpulan itu ya. Pukul 3 pagi saya turun dari apartemen ya, pulang dari iktikaf Ramadan, nak balik makan sahur itu masih lama. Saya jumpa di itu, saya buat temu bual, dan mereka mengatakan bukan sejak lahir mereka seperti itu, tapi ketika selepas sekolah rendah itu, karena kawannya itu ada yang homoseks, dia disodomi, kemudian terus melakukan itu. Terus saya tanya, apakah Anda merubah alat kelaminnya menjadi perempuan? Oh tidak, itu tidak natural, kata dia. Dia tuh mengatakan tidak natural perbuatan seperti itu. Tapi anehnya dia membuat silikon di ininya, kayak payudara begitu. Ini juga natural tapi dia buat juga. Jadi banyak sekali mereka melakukan itu tidak sejak lahir. Nah, meskipun Thailand melegalkan katoe, tapi jantina yang tercatat dalam ID card mereka itu tetap jantina bawaan lahir, bukan setelah mereka mengubah suai itu, mendesain kembali itu, setelah dimodifikasi. Jadi banci bukan alami. Banci di sini maksudnya pondan ya. Jadi banci bukan alami. Ini contoh. Ini ID card mereka. ID card mereka di sini disebutkan Mister, masih tetap Mister. Meskipun dia sudah bergaya model lelaki. Tetapi dibolehkan kalau masuk sekolah atau masuk di university itu menggunakan baju sesuai dengan pilihan jantina dia. Tetapi nanti kalau convocation dia balik lagi seperti jantina, pakaiannya jantina yang asli, yang semula gitu. Jadi seperti ini modelnya. Kalau yang ini sudah meninggal karena HIV/AIDS, suaminya adalah orang Mat Soleh lah, orang Barat. Mat Saleh ya. Saya dengar saja ya. Orang Europe lah, orang Europe. Ini LGBT di Thailand prestasi NGO. Mereka karena terus giat aktif melakukan pergerakan, akhirnya pihak berkuasa pelancongan, pihak berkuasa di bidang pelancongan di Thailand itu akhirnya mengeluarkan pernyataan bahwasanya Thailand adalah surga, paradise bagi kaum homoseks. Terus mereka melegalkan sodomi, bahkan sampai Kementerian Kesehatan tahun 2002 itu sudah mencabut LGBT adalah sakit jiwa, sudah dicabut lagi, tidak ada. Jadi LGBT bukan sakit jiwa. Dibatalkan peraturan dari Rajabat Institute Council yang melarang orang homoseks mendaftar di semua institut keguruan. Sekarang pondan di Thailand boleh menjadi guru. Sejak itu, karena sejak tahun 96 sudah dicabut itu semuanya, larangan itu.
Kementerian Komunikasi dan Maklumat Multimedia menarik himbauannya, menarik larangannya kepada semua televisi untuk tidak menayangkan Bondan sebagai host. Mentakrifkan semula RT perogolan yang tidak terhad antara lelaki dan wanita, tetapi juga kepada sesama lelaki. Jadi boleh dihukum kalau melakukan homoseksual sesama jenis yang satu tidak reda. Jadi bukan hanya berlainan jenis, perogolan itu masuk ke dalam makna lelaki dengan lelaki. University Ramkhamhaeng, universitas pertama yang mengizinkan mahasiswa berpakaian mengikut jantina yang diinginkan. Nah, tetapi mereka tidak puas hati dengan pencapaian itu, masih saja menuntut. Mereka menggesa kerajaan agar menghukum perilaku diskriminatif yang memandang tabu LGBT itu. Khasnya masyarakat desa dan ahli keluarga. Bagaimanapun ahli keluarga, bapaknya, maknya itu tak akan reda, tidak akan ridho kalau anaknya menjadi pondan. Nggak ada yang orang tua yang sujud syukur, alhamdulillah anak saya pondan. Nggak ada itu. Itu sama saja, itu berarti fitrah manusia. Fitrah manusia menginginkan laki-laki, laki-laki, wanita, wanita. Nah, ini contohnya seperti itu. Nah, memprotes larangan bagi wanita transgender untuk menukar identiti jantina dalam ID card, mengkritik hukum perkawinan yang diasaskan kepada struktur gender dan sistem keluarga tradisional. Kalau dalam Islam kan jelas, berkawin itu sama agamanya, beda jantinanya. Nah, kalau orang liberal sekarang kan dibalik itu, sama jantinanya, beda agamanya. Itu sudah dikampanyekan. Oke, yang mau oke, boleh saja. Nah, mengkritik kalangan yang menganggap transseksual tidak normal dan tidak sehat secara psikologis. Menuntut penggantian buku teks di sekolah yang menggambarkan LGBT sebagai orientasi seksual yang tidak wajar. Jadi sekali kerajaan, pemerintahan melegalkan homoseks, maka semua bidang yang memandang tidak baik LGBT itu harus ditukar. Termasuk nanti tafsiran terhadap ayat Al-Quran, termasuk kurikulum sekolah dan seterusnya. Baik, terima kasih. Ada waktu 10 menit lagi. Saya singkat saja. Ini contoh should society accept homosexuality. Indonesia itu yang menolak homoseks 93%. 93%, tapi yang menerima homoseksual itu 3%. 3% itu banyak di Indonesia itu. Berapa juta? Kalau 250 juta dari 3% itu jumlahnya adalah 7,5 juta manusia yang menerima dan bahkan melakukan homoseksual. Malaysia di sini disebutkan 9%. Ini boleh dicek di Pew Research Center datanya. Ini di Thailand sudah kita jelaskan tadi. Nah, sekarang apa hubungannya feminisme dengan LGBT? Jurnal Perempuan nomor 58 ini mengulas tentang seksualitas lesbian. Mereka ini adalah aktivis-aktivis gender feminism, termasuk Rahima Institute dan lain sebagainya. Saya tahu NGO Malaysia yang feminis itu, saya tahu kemana mereka konsultasi. Kalau ke Jakarta itu saya tahu, karena saya pernah lihat ketika melakukan temu bual dengan Rahima Institute misalnya, itu ada whiteboard tetamu yang akan datang dari negeri jiran ini Malaysia. Ini saya tahu itu. Saya baca, oh di sini berarti konsultasinya feminis Malaysia itu ke sini. Nah,
saya tahu itu. Ada lagi misalnya banyaklah tokoh-tokoh yang sering didatangi oleh NGO Malaysia. Potret negatif kampanye kesamaan gender. Tahun ini bulan Mac, tanggal 8 itu Hari Wanita Sedunia, Women's Day. Ya. Mereka buat campaign. Ya. Bukan salah tubuhku atau pakaianku, tapi kamu yang melanggar otoritas tubuhku. Ini di Bundaran HI di Jakarta. Mereka datang ramai sangat. All women should be respected regardless of their clothing. LGBT right are human right. Ada lagi, aurat gue bukan urusan lo. Oh, berarti paham, saya nggak usah pakai bahasa Malaysia ya, karena bahasa Melayu saya terbatas. Stop victim blaming. Sri Kandi adalah LGBT. Sri Kandi itu tokoh wayang, pewayangan itu. Apa di sini dipanggil kalau wayang itu? Kalau wayang kan bioskop. Tapi kalau di Indonesia wayang itu kayak Arjuna macam Sri Kandi. Nah, Sri Kandi adalah LGBT. Fight like girl. Khadijah istri Nabi adalah feminis. Itu yang mengatakan juga mantan naib Menteri Agama itu juga mengatakan begitu dalam satu forum dengan saya, itu dia mengatakan seperti itu. Jadi Khadijah itu adalah pemimpin rumah tangga, jadi bukan Nabi yang menjadi ketua pemimpin rumah tangga. Jadi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Nah, itu bahkan diterjemahkan, ditafsirkan ar-rijal itu yang mobile. Kalau yang di rumah saja itu nisa, meskipun dia lelaki. Kalau mobile meskipun dia wanita, maka dia tetap ar-rijal. Lelaki itu bukan lelaki biologis. Itu tafsiran mereka. Nah, ini feminism is theory, lesbianism is the practice. Ini di Jakarta banyak sekali tubuhku pilihanku. Aku tidak berasal dari rusukmu, kau berasal dari rahimku. Biar kafir tapi bisa mikir. Nah, ini luar biasa. Saya nggak tahu apakah dia ini lagi mikir atau tidak. Dia lagi berpikir atau tidak ketika melakukan ini. Nah, selangkanganku bukan urusan negara. Ini jorok sekali bahasanya, kotor sekali bahasanya. Selangkangan itu paham ya? Ya itu ya, ujung sini ya, ujung sini gitu ya. Itu bukan, negara tak boleh mengurusi masalah itu. Jadi mereka menuntut tubuh perempuan milik perempuan, ya, autoriti perempuan, dan perempuan harus bebas mentadbir, mengelola tubuh mereka sendiri. Jadi ketika ada rancangan undang-undang draft yang melarang porno aksi dan pornografi, feminis ini langsung turun ke jalan, terus turun ke jalan, dan mereka membuat ini, tolak larangan mempertontonkan paha, pinggul, pusar, payudara perempuan, dipidana 2 sampai setahun dan 10 tahun dan seterusnya. Nah, ini mereka buat spanduk ini. Indonesia memang bukan Amerika, tapi juga bukan Arab Saudi. Jadi bukan-bukan ini, semuanya bukan. Negara bukan-bukan. Ini unjuk perasaan menuntut hak perempuan untuk memiliki dan mentadbir tubuhnya sendiri tanpa intervensi campur tangan agama dan negara. Nah ini, maaf, ini saya tutup semuanya. Ini mereka berani tampil di ruang publik. Bukan rok kami yang salah, tapi otak kalian yang mini. Jadi mereka kan biasanya feminis buat pakai rok mini begitu. Ketika disalahkan, mereka mengatakan otak kalian yang mini, bukan rok kami yang disalahkan. Nah, jadi feminis tempatan di Indonesia itu selalu menyuarakan semula isu-isu yang diangkat feminis Barat. Jadi nggak ada ciri khas, kekhasan feminis Nusantara itu tidak ada. Tapi mereka membuat Islam Nusantara, ini yang aneh. Ini singkat saja.
Ya. Jadi bukan baju gue yang porno, tapi otak lo. Dasar pemikiran The Transfeminist Manifesto, feminis gelombang ketiga, hak untuk mendefinisikan semula identitas sendiri dan menggesa masyarakat untuk menghormatinya, termasuk apakah dia mau mendefinisikan identitasnya sebagai wanita atau lelaki, ya itu urusan dia lah. Ini etika, feminisme dan revolusi seksual. Mereka memanggilnya self creation. Ini kalau lelaki dengan kalau wanita dengan lelaki berarti wanita ini terjajah. Tapi kalau wanita dengan wanita itu hubungan seksual mereka adalah anti pola tradisional, di mana perempuan ditetapkan sebagai yang aseksual yang mencapai orgasme karena laki-laki. Tapi kalau wanita dengan wanita itu setara, satu derajat. Tidak ada pihak yang menang dan dikalahkan. Cinta antar perempuan tidak mengikut kaidah dan norma laki-laki. Ini panjang, ini seharusnya memang tadi betul kata Dr. Nirwan, ini 2 hari seharusnya ya. Tulisan ini kupersembahkan dengan cinta untuk semua lesbian. Apakah cinta pasangan sejenis berbeda dengan cinta pada pasangan hetero, sehingga cinta mereka tidak perlu dan tidak boleh mendapatkan dukungan dari gereja? Ini catatan nota daripada lesbian Kristen. Lesbian muda bagian penting dari perjuangan demokrasi. Ini dari Lampung. Dia untuk menguatkan identiti dia sebagai aktivis LGBT. Dia betul-betul mengamalkan itu. Utlubul ilma walau di Thailand, di mana ini? Jakarta, terus ke mana lagi? Ke Jerman dan seterusnya. Chiang Mai, Thailand. Ini orang Lampung. Jadi betul-betul serius sekali untuk membuat menguatkan identiti dia. Jadi feminisme yang kafah, feminis yang kafah itu kalau dia sudah melakukan lesbian. Kenapa? Sebab wanita tidak lagi bergantung kepada lelaki untuk mendapatkan kepuasan seksual. Maka bagi kaum feminis lesbian adalah wujud pembebasan wanita dan sekaligus sebagai ekspresi pemberontakan, perlawanan. Ini. Jadi dalam lesbian terkandung nilai-nilai yang membebaskan wanita, di mana tidak ada dominasi lelaki. Wanita benar-benar bebas berekspresi dan tidak harus menuruti kemauan laki-laki. Lesbian must become feminist and fight against woman oppression, just as feminists must become lesbian if they hope to end male supremacy. Allah hanya melihat takwa, bukan orientasi seksual manusia. Saya pernah temu bual dengan beliau ini juga, Musdah Mulia. Banyak masalah dia. Dia juga tak punya anak juga. Ini mungkin ya kecewa banyak. Bicara soal takwa, hanya Tuhan yang punya hak prerogatif menilai, bukan manusia. Manusia cuma bisa berlomba berbuat amal kebajikan, fastabikul khairat, yang penting. Perintah fastabikul khairat itu juga termasuk pondan, LGBT dan semuanya. Nah, dia ketika ditanya, Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Nah, di sini dia menjelaskan, artinya berpasangan itu tidak mesti dalam konteks hetero, lelaki dengan wanita, melainkan bisa homo dan bisa lesbian. Maha suci Allah yang menciptakan manusia dengan orientasi seksual yang beragam. Jadi santun sekali, bersopan, ikhlas memberi nasihat. Ini contoh ya, contoh. Maka kita yang mendakwahkan kebenaran, watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, harus kena sabar. Nah, ini homoseks di Indonesia. Ini contoh-contohnya. Jadi homoseks yang dibolehkan, yang Islami kata Dr. Nirwan tadi, yang bagaimana? Di situ yang tidak ada paksaan. Ini tulisan Musdah Mulia ya. Jadi yang tidak menularkan penyakit, yang tidak melakukan sodomi, tidak berzina, tidak melacurkan diri, tidak
tidak poligami, ini sudah homoseks, poligami pula kan itu. Itu kalau tidak melakukan itu dibolehkan. Nah, ini terakhir saya langsung habis ya, waktu habis. Karena habis saya langsung ke terakhir saja. Terakhir saja. Di sini nota akhir. Jadi inti daripada pembentangan ini bahwasanya prinsip kemanusiaan dalam Islam bukanlah kemanusiaan yang netral agama, netral nilai dan netral budaya. Juga bukan sekular humanity. Seks songsang bukanlah perilaku yang manusiawi dan bukan pula termasuk hak yang patut dilakukan manusia. LGBT is neither human nor right. Makna kemanusiaan di dalam ajaran Islam adalah selari dengan fitrah, nature penciptaan yang mengikut kaedah berpasang-pasangan, sentiasa menjaga marwah dan tertakluk kepada prinsip-prinsip keadilan dan keadaban yang berlandaskan wahyu. Maka pengamal seks songsang bukanlah bahagian daripada hak asasi manusia. Tugas negara di sini adalah mempromosikan hal-hal yang baik. Permit, mengizinkan hal-hal yang sifatnya mubah. Tapi prohibit, melarang hal-hal yang bisa merusak ketahanan negara, melemahkan masyarakat dan bangsa. LGBT termasuk merusak bangsa dimanapun itu berada. Adalah kewajiban negara untuk melindungi kesehatan warganya, sama ada kesehatan mental, fisikal maupun rohaninya. Melarang perilaku seks songsang tidak berarti menghilangkan keadilan dan bukan termasuk sikap diskriminatif. The law treats all people the same, but it doesn't treat all behavior the same. Mengizinkan dan membiarkan berlakunya praktik seks songsang di masyarakat berarti meremehkan ajaran Islam, melemahkan ketahanan negara, dan mendekonstruksi konsep nilai dan morality yang telah sabit dan kekal diwarisi dari generasi ke generasi. Maka saranan agar tidak menghaluskan istilah dan bahasa yang boleh mewajarkan perbuatan yang tidak sepatutnya dilakukan. Terima kasih atas perhatian tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Aku qouli hada wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan penghargaan terima kasih kepada tamu yang berbahagia Dr. Henry Salahuddin yang telah membuat pembentangan yang begini baik, dan insya-Allah mudah-mudahan kita dapat manfaatkan bersama. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, walaupun disebutkan oleh yang berbahagia doktor tadi berkaitan dengan isu-isu yang berlaku di Indonesia, tetapi kalau kita merenung sekejap apa yang disebutkan oleh doktor tu berlaku dalam negara kita Malaysia sebenarnya. Saya teringat bahawa ini bila dalam parlimen bila bising isu pemakaian tutup aurat kepada pramugari Islam, jawapan kepada yang berhormat menteri iaitu kalau menjolok mata jangan tengok. Nah, lebih kurang dengan orang Indonesia berkali ada ejen-ejen dia di Malaysia ni, wallahu alam. Cuma ayat-ayatnya berbau demikian, maka inilah yang kita bimbangkan di rantau Asia kita ini. Dan insya-Allah tuan-tuan sekalian, kita terus kepada pengulas kepada kertas ini, iaitu yang berbahagia Tuan Haji Firdaus Wong kerana telah pulang daripada Makkah Al-Mukarramah baru ini. Dan Tuan Haji Firdaus Wong ini sebenarnya anak kelahiran Kuala Lumpur tahun 1983, dan beliau merupakan presiden gabungan NGO dakwah dan kebajikan antarabangsa iaitu Global Peace Mission ataupun GPM. Dan beliau sebenarnya banyak muncul di kaca TV, sama ada TV Al-Hijrah ataupun TV2 dan sebagainya, dalam program khusus selebriti dan program-program yang saya dimaklumkan begini banyak. Dan mungkin tuan-tuan antara follower ataupun mengikuti Facebook beliau dalam usaha-usaha dakwah khususnya dalam negara kita Malaysia. Jadi tanpa melengahkan masa, majlis dengan penuh sukacita menjemput kepada Tuan Haji Firdaus Wong untuk membuat ulasan kepada kertas pada tengah hari ini. Dijemput dan dipersilakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'izati hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kepada semua div-div kehormat, Tan Sri, Datin, Datuk-datuk, tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat seperjuangan, dan mungkin di kalangan di sini ada juga sahabat-sahabat kita yang pejuang feminisme dan juga LGBT, kita juga alu-alukan. Saya ucapkan dan saya alu-alukan kehadiran anda dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana apa yang disebut oleh Dr. Henry tadi, pertemuan pertama kami bukannya di Kelantan, bukannya di Indonesia, bukannya di Malaysia. Tapi pertemuan pertama kami dipertemukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di Padang Arafah. Jadi itu adalah pertemuan yang pertama dan banyak juga yang telah kami bincangkan. Dan sebenarnya saya agak kaku juga seketika sekarang kerana saya berdiri di hadapan guru-guru saya. Syekh Husaini ada di sini, Ustaz Sofan Badri, Ustaz Zainal. Semua ini adalah guru-guru saya dan saya percaya mereka juga lebih banyak ilmu berbanding dengan saya untuk membahaskan isu ini. Namun apapun, memandangkan saya telah dijemput untuk menggalas tanggungjawab ini, saya akan cuba mengulas dari perspektif Malaysia. Adakah persamaan di antara perjuangan feminisme dengan LGBT ini di Malaysia dan juga di Indonesia, hatta di negara lain? Dan mungkin tadi kita juga telah dengar daripada Dr. Henry tentang definisinya. Mungkin sekarang kita cuba fahami dari konteks Dewan Bahasa dan Pustaka, apakah itu feminisme? Iaitu gerakan ataupun fahaman yang menuntut persamaan hak wanita yang dinikmati oleh kaum lelaki. Definisi ini perlu kita fahami kerana sejurus ini boleh dikatakan kesemua yang saya akan kongsikan adalah berpaksi kepada definisi yang saya berikan sekarang. Itu menurut Dewan Bahasa dan Pustaka, edisi yang keempat. Namun menurut kamus Oxford Dictionary, mereka mengatakan bahawa feminisme ialah sebuah gerakan wanita yang menuntut hak kesamarataan dengan lelaki dalam bidang politik, sosial, ekonomi serta undang-undang keselamatan bagi melindungi wanita dari bahaya dan dari sebarang diskriminasi gender. Baik. Maka dari situ kita nampak perjuangan feminisme adalah untuk memartabatkan wanita, untuk menyelamatkan mereka dari ditindas. Dan kita akan lihat sama ada mereka ini ditindas ataupun tidak. Adakah mereka ini, pejuang-pejuang feminis ini, mereka benar-benar memperjuangkan konteks yang mereka maksudkan, iaitu konteks keadilan dan juga kesamarataan. Kerana ini jelas, kita akan lihat sejarah dulu. Kita akan bawa sejarah dunia, kemudian kita akan bawa ke dalam sejarah konteks kita di Malaysia. Bilakah dia bermula? Dan saya tidak berharap, dan harapan saya lebih kepada tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat yang berada di Kelantan Trade Center ini dan juga yang menonton secara live, bukannya sekadar menghadiri satu lagi majlis ilmu, tetapi apakah yang kita nak lakukan setelah berakhirnya seminar ini. Barangkali di dalam CV kita telah banyak seminar kita hadir, tapi kalau kita renung kembali, berapa banyakkah seminar kita telah hadir itu yang telah kita aplikasikan di dalam kehidupan kita? Itu yang lebih penting sebenarnya. Baik, kita lihat gerakan feminisme. Dia bermula seawal abad ke-18 dan berkembang pesat pada abad ke-20. Dan saya cuba ringkaskan kerana masa yang diperuntukkan untuk saya ulas adalah dalam 20 minit dalam konteks Malaysia. Macam Dr. Henry sebutlah, sepatutnya kalau dapat, Masya Allah, 2 hari lagi sedap. Tapi insya Allah ini permulaan yang baik. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, kita lihat asalnya mereka cuba mengangkat kedudukan wanita di barat yang diklasifikasikan sebagai kelas rendah ataupun tiada kelas. Dan kita tahu di barat, hak-hak untuk mengundi juga tidak diberikan kepada mereka. Hatta di negara maju sekalipun seperti negara Amerika Syarikat, hanya kurun ke-20 baru mereka diberikan hak itu. Hak pemilikan, hak harta benda, hak hartanah tidak diberikan kepada mereka. Tapi kita boleh lihat bagaimana feminis yang menamakan diri mereka sebagai feminis Islamik,
Dan kita akan lihat adakah feminis itu betul-betul Islamik ataupun tidak sebentar nanti. Feminis Islamik cuba membawa ideologi feminisme barat untuk masuk ke dalam Islam. Tetapi sedangkan Islam lebih awal membebaskan wanita dan memberikan hak itu kepada wanita. Tetapi sekarang adakah mereka membawa mereka kembali kepada satu kegelapan yang pernah mereka cuba selamatkan mereka. Kita lihat hasil daripada tuntutan mereka. Mereka nak menuntut benda yang kita sepatutnya sebagai Muslim, saya percaya kita menyokong perjuangan dan tuntutan seperti ini. Seperti tuntutan sosial, tuntutan pendidikan, tuntutan kesihatan, pelajaran dan sebagainya. Tuntutan-tuntutan seperti ini adalah tuntutan-tuntutan yang wajar, yang adil, yang sepatutnya kita tidak perlu malu untuk kehadapan, untuk memperjuangkan bukan sahaja untuk wanita, tapi untuk orang-orang lain. Islam tidak pernah menindas manusia lain berdasarkan bangsa, keturunan, agamanya sekalipun, apatah lagi berlainan jantina. Tidak begitu. Pada peringkat awal abad ke-19, tuntutan terhadap perbuatan LGBT ini di kalangan feminisme belum lagi wujud sebenarnya. Belum lagi wujud. Tetapi mereka pada waktu itu, pada 1970-an dan 1980-an, mereka lebih menuntut sebagaimana yang saya sebut tadi, sosial, ekonomi, pendidikan dan sebagainya. Dan kita akan lihat tuan-tuan dan puan-puan, mereka biasanya ada dua gelombang. Gelombang pertama memperjuangkan keadilan dan kesamarataan untuk wanita. Itu gelombang yang pertama. Gelombang yang kedua yang telah disebut oleh Dr. Henry tadi, iaitu gelombang feminisme itu tidak dikira sebagai feminisme yang kafah, yang sempurna, jikalau mereka tidak terlibat dalam lesbian, tidak terlibat dalam LGBT. Itu adalah gelombang yang kedua. Namun kalau kita lihat apa yang berlaku sekarang di negara kita Malaysia, feminisme masih pada gelombang yang pertama, iaitu sedang memperjuangkan keadilan dan kesamarataan untuk wanita. Gelombang yang kedua belum lagi. Kerana dengan jelas kita tidak nampak lagi mana-mana kumpulan yang menggelarkan mereka sebagai pejuang feminis ataupun mereka yang menggelarkan feminisme ini, mereka memperjuangkan LGBT secara terbuka dan lantang. Kerana barangkali ini adalah strategi mereka agar tidak tersasar daripada fokus yang sebenar, iaitu untuk memperjuangkan keadilan dan kesamarataan untuk wanita. Tetapi apabila perkara ini telah mereka dapat, maka gelombang seterusnya ialah memperjuangkan LGBT. Dan kita nampak bibit-bibitnya telah kita ada nampak sedikit demi sedikit. Pada tahap seserius manakah? Kita akan lihat adakah ianya sangat serius. Jikalau serius, apakah langkah-langkah yang perlu kita lakukan? Gerakan feminisme yang terkenal di Malaysia antaranya, kalau kita terjemahkan ke dalam bahasa Melayu, iaitu kakak dalam Islam. Kakak-kakak dalam Islam, Sister in Islam. Ya, kakak-kakak dalam Islam. Sister in Islam dibentuk pada 1988 oleh sekumpulan peguam, aktivis, ahli akademik dan wartawan. Termasuklah yang popular di kalangan mereka, iaitu Zainal Anwar dan juga Marina Mahathir. Ya, antaranya. Dan antara yang mengasaskan sistem Islam, antara pelopornya adalah bekas pelajar UIA, tapi saya percaya UIA tidak berbangga dengan beliau, iaitu Dr. Aminah Wadud. Ya, beliau antara yang memperjuangkannya, antara pengasas kepada sistem Islam. Sekali lagi saya ingin ingatkan diri saya dan juga sahabat-sahabat semua. Bila saya sebut sistem Islam, mungkin banyak di antara kita fikir sesuatu yang negatif. Tetapi kita perlu bersikap adil dalam menilai. Jangan hanya kerana ada sesetengah perkara yang kita tak setuju, lalu kita menolak ke semua apa yang mereka perjuangkan. Kita perlu melihat dalam konteks dan juga teksnya. Apa yang setuju, kita lakukan bersama. Apa yang tak setuju, kita bincangkan. Tapi jangan kerana ada 2, 3 ataupun 5 perkara yang kita tak setuju, maka apa saja yang mereka perjuangkan kita mempertikaikan. Itu tidak adil. Kita perlu berlaku adil kepada diri kita dan juga kepada orang lain.
Walaupun kita kata sistem Islam adalah pelopor antaranya, tetapi di Malaysia ada juga pejuang untuk wanita, tetapi mereka tidak se-famous sistem Islam. Antaranya adalah iaitu Pertubuhan Tindakan Wanita Islam, iaitu ringkasannya Pertiwi, Women's Aid Organisation dan juga All Women Action Society. Namun mereka tak sekontroversi sistem Islam, maka mereka tak famous. Tapi mereka melakukan banyak kerja mereka. Mereka tidak nampak di atas. Asalnya, sistem Islam ditubuhkan bagi mengadakan satu gerakan dan menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh wanita, khususnya wanita Muslim di Malaysia. Tumpuan gerakan sistem Islam ini, tuan-tuan dan puan-puan, adalah menggesa undang-undang negara, terutamanya undang-undang syariah, supaya digubal kembali. Mungkin ada yang kata, astagfirullah, nak gubal undang-undang syariah. Sekali lagi, sebagaimana yang disebut, adakah penggubalan itu sesuatu yang bagus ataupun tidak? Jangan hanya kerana orang meminta menggubal syariah, mahkamah syariah, lalu kita kata tidak elok. Jikalau benda yang bagus, kita sokong. Baik, kita lihat atas nama mempertahankan wanita daripada diskriminasi, mereka luaskan isu itu kepada iaitu demokrasi dan hak asasi manusia, dan mereka meminta dan mereka memperjuangkan kebebasan mutlak bagi individu tanpa ada sekatan agama. Dan antara yang mereka perjuangkan, menariknya, benda ini, tuan-tuan dan puan-puan, sangat penting untuk kita bercakap sesuatu mesti ada bukti. Tak boleh kata saya rasa, saya ingat. Sebagaimana kita tidak suka masyarakat belum Muslim di luar melihat Islam dengan tanggapan saya ingat, saya rasa. Begitu juga kita berlaku adil dalam penilaian kita. Benda-benda ini disebut oleh mereka di dalam website mereka, di dalam temu ramah mereka, oleh tokoh-tokoh mereka. Antara yang mereka perjuangkan banyak, tapi saya highlight beberapa, iaitu perkahwinan di antara Muslim dan bukan Muslim adalah sah. Pertama. Kedua, menuntut harta warisan bagi wanita supaya sama banyak dengan lelaki. Yang ketiga, menolak poligami. Yang keempat, menuntut hak kesamarataan antara lelaki dan perempuan dalam bidang politik, sosial, ekonomi serta undang-undang keselamatan. Baik, saya akan sebut sedikit tentang permasalahan perjuangan feminisme ini. Sedikit saja, walaupun sedikit tapi panjang. Orang fikir sedikit ni tapi pendek, tak, sedikit tapi panjang. Okey, kita lihat mereka dalam website, dalam temu ramah mengatakan mereka nak memperjuangkan equality and justice, yakni keadilan dan juga kesamarataan. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, adil menurut perspektif Islam adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Tetapi adakah adil mesti sama rata? Dan adakah sama rata itu mesti adil? Jawapannya, kanak-kanak berusia 10 tahun pun dapat jawapannya. Kerana adil tak semestinya sama rata, dan kerana ada kalanya sama rata itu tidak adil, malahan menzalimi orang lain. Dan ini masalah yang terletak pada perjuangan feminisme, iaitu mereka mewajibkan perjuangan dan pengaplikasian konsep keadilan dan kesamarataan dalam satu perjuangan mesti wujud. Kita lihat tuan-tuan dan puan-puan, menurut penasihat undang-undang mereka, penasihat undang-undang sistem Islam, iaitu Nik Noraini Nik Badlisha, dalam satu demo ramah dengan satu portal yang telah lingkup, alhamdulillah, The Malaysian Insider, beliau mengatakan, we are saying that justice and equality are both necessary, and that there can't be justice without equality. Dia kata, saya cuma highlight benda yang penting saja, tidak akan wujud, tidak akan ada keadilan tanpa kesamarataan. Sekali lagi kita lihat definisi equality, kesamarataan. Menurut Kamus Cambridge, Kamus Cambridge membahaskan bahawa equality bermaksud the rights of different group of people to have similar social positions and receive the same treatment. Hak untuk kumpulan-kumpulan yang berbeza dengan manusia-manusia yang berbeza untuk menikmati dan mempunyai kedudukan sosial yang sama dan juga menerima layanan yang sama.
Jikalau sama rata, mengapakah golongan feminis ini tidak memperjuangkan? Mereka kata sama rata. Maksudnya, apa yang dinikmati lelaki, wanita juga mesti nikmatinya. Lelaki dengan wanita ini adalah sama. Tuan-tuan dan puan-puan, isunya, kita tidak pernah mendengar pejuang feminis ini memperjuangkan agar pada sukan Olimpik tidak perlu diadakan acara lumba lari lelaki dan wanita, tetapi apa kata disatukan sekali. Itu baru sama rata. Kenapakah hak kelayakan untuk masuk sukan Olimpik 100 meter berbeza dengan lelaki dan perempuan? Itu tidak seadil. Kerana tak sama rata. Sepatutnya kalau lelaki untuk masuk 100 meter Olimpik adalah 10.3 saat, maka perempuan juga perlu sama. Mereka tidak pernah memperjuangkan ini. Di manakah keadilan dan sama rata? Kedua, jikalau mereka benar-benar ikhlas dan jujur dalam perjuangan keadilan dan kesamarataan, maka kita juga tidak pernah mendengar, dan berdasarkan statistik, ratio peratusan pekerja buruh kasar lelaki jauh lebih tinggi berbanding dengan wanita. Kenapa feminis tidak pernah memperjuangkan agar wanita wajib memasukkan diri mereka dalam industri pekerja buruh kasar? Tidak ada. Tetapi mereka hanya memperjuangkan industri yang memberikan pulangan yang lumayan untuk mereka, yang mereka rasa boleh duduk dalam aircon. Jikalau CEO lelaki dapat gaji 20,000, wanita pun dapat 20,000. Itu saya juga boleh kata setuju. Tapi kenapa hanya cherry picking? Malahan Dr. Aminah Wadud, dia sendiri pernah mengatakan, dan kita juga akan lihat, sebenarnya Islamic feminist ataupun Muslim feminist adalah dua perkataan yang tidak boleh digabungkan sekali. Kenapa saya kata begitu? Kerana apa yang diperjuangkan oleh feminis adalah bercanggah dengan Islam. Kebanyakannya. Antaranya, Dr. Aminah Wadud pernah berkata, apabila kita melihat teks Quran dan dia bercanggah dengan apa yang kita perjuangkan, maka saya akan menolak teks dan untuk meneruskan perjuangan saya. Ini apa yang disebut oleh beliau. Jadi di manakah wujudnya teks Muslim feminist? Dia seolah-olah kita pergi ke kedai mamak dan kita order, "Okey, Aneh, tolong bagi saya teh ais panas satu." Ada tak teh ais panas? Teh ais dah, nak panas apa benda? Kalau Muslim feminist, you tolak teks, you cannot be called as a Muslim secara mudah. Baik. Pernah tak kita dengar golongan feminis ini memperjuangkan bahawa kita kena, sekarang ini banyak lelaki terlibat dalam kerja, dan lelaki ini mereka kerja tinggalkan wanita kat rumah. Tak adil untuk wanita duduk kat rumah. Apa kata lelaki pula duduk rumah dan perempuan pula keluar cari duit untuk menampung keluarga? Ada tak mereka memperjuangkan? Tidak. Adakah itu adil? Adakah itu sama rata? Tidak. Maksudnya, sekali lagi, cherry picking apa yang mereka nak perjuangkan. Adakah kemudahan khas yang disediakan untuk wanita itu adalah adil dan sama rata? Ingat, definisi tadi adalah apa yang dinikmati lelaki, perempuan mesti dapat sama. Itu perjuangan feminis. Tetapi kita di Malaysia, kita ada gerabak khas KTM untuk wanita. Ada tak gerabak khas untuk lelaki? Kenapa mereka tak memperjuangkan? Okey je. Mereka berdiam diri. Malahan di kebanyakan pasar raya disediakan, yang ini saya sokong, bukan saya tak sokong. Yang saya sedang mempertikaikan adalah pemikiran dengan ideologi mereka. Di pasar raya ada tempat meletak kereta khas untuk wanita. Lelaki kalau parking kat situ kena claim. Kenapa tak memperjuangkan? Ini tak adil. Mana adil? Perempuan banyak 30 parking khas untuk wanita. Lelaki tak ada. Tak adil, tak adil, tak adil. Lelaki ada 30 khas, perempuan ada 30 khas, baru adil. Tapi tak pernah diperjuangkan. Sekali lagi, kita nampak cherry picking. Sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan, persoalan yang lebih besar adalah, adakah sebenarnya perjuangan keadilan dan kesamarataan yang dilaungkan oleh golongan feminis ini antara lelaki dan wanita ini cumalah salah satu cara untuk mengelabui perjuangan kepada diskriminasi jantina, iaitu khususnya lelaki.
kerana mereka memperjuangkan sesuatu yang khusus untuk wanita. Dan sebenarnya benda ini tidak akan berakhir jikalau mereka meneruskan perjuangan sedemikian rupa. Kenapa saya kata begitu? Ini adalah yang terbaru berlangsung di Amerika Syarikat. Memandangkan ada kumpulan feminis wanita memperjuangkan hak wanita, maka lelaki pun tak nak kalah. Maka wujudnya satu organisasi, National Coalition for Men, NCFM, di Amerika Syarikat yang telah ditubuhkan semenjak 1977. Dan antaranya sekarang mereka melancarkan kempen. Kalau siapa yang ada social media, hashtag #HeToo, HeToo. Ada kempen Me Too, She Too. Sekarang HeToo. Apa yang mereka memperjuangkan? Menarik tuan-tuan dan puan-puan. Sebab mereka kata human right, equality, justice. Mereka, subhanallah, mereka telah memfailkan banyak saman ke atas organisasi dan pergerakan yang hanya memperjuangkan hak wanita dan syarikat yang menganjurkan program eksklusif untuk wanita sahaja, kerana mereka kata ini mendiskriminasi lelaki. Dan akibatnya Yale University sedang disiasat kerana menganjurkan program khusus khas untuk wanita, lelaki tak boleh masuk. Satu program golf khas untuk wanita terpaksa dibatalkan kerana dia mendiskriminasi lelaki, lelaki tak boleh join. Yes? Ini apa yang berlaku. Dan ada beberapa syarikat yang besar di sana yang mereka khususnya memberikan peluang pekerjaan untuk wanita untuk membantu mereka keluar, tetapi mereka disaman dan mereka rugi banyak duit, sehingga daripada syarikat yang besar mereka terpaksa mengecilkan skop mereka kerana kena bayar duit saman. Kerana National Coalition for Men ini, mereka berjaya memfailkan saman dan mereka berjaya dalam pendakwaan mereka. Baik tuan-tuan dan puan-puan, masa tinggal 5 minit sebenarnya. Banyak lagi nak share. Tapi tak mengapa, saya cuba fokus kepada key point. Untuk golongan feminis ini, kita kena faham satu konsep ini, iaitu to treat two different being the equals, to treat two different being as equal is an injustice by itself. Untuk melayan dua makhluk yang berbeza sama rata adalah ketidakadilan itu sendiri. Contoh, kalau kita ada anak lelaki dan anak perempuan, dua anak, kita nak adil, maka apa yang anak perempuan dapat, anak lelaki pun kena dapat. Takkanlah kita beli baju kurung untuk anak perempuan, kita beli juga baju kurung untuk lelaki. Itu bukan keadilan, itu bukan kesamarataan, itu adalah suatu kejahilan, salah faham tentang konteks keadilan dan kesamarataan. Baik, saya akan fokus sedikit tentang LGBT dalam masa 5 minit ini, insya-Allah. Baik tuan-tuan dan puan-puan, LGBT ini suatu perkara yang menarik. Baik, LGBT ini kalau kita kata di Malaysia, mereka tidak lagi memperjuangkan dalam bentuk feminisme dan sebagainya, belum lagi mungkin. Tapi sekarang yang kita nampak, mereka memperjuangkan dalam bentuk konteks hak asasi manusia. Dan ini fokus saya. Sebab hari ini kita perlu fokus kepada melawan ideologi liberal ini dengan hujah-hujah yang mantap, bukannya berdasarkan hanya emosi tanpa rasional. Perlu ada hujah, dan kita perlu bertenang dalam isu ini. Baik, adakah LGBT ini hak asasi manusia? Sebab mereka kata this is human right. Macam Dr. Henry bentang tadi, the rights to my own body have nothing to do with the government. Tapi kita akan lihat apakah definisi human right mengikut satu NGO, satu organisasi yang diiktiraf oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, iaitu The Equality and Human Rights Commission, sebuah organisasi di UK yang menerima CJ taraf A oleh PBB. Mereka define, mereka memberikan satu takrifan tentang human rights, iaitu they can never be taken away, although they can be sometimes be restricted. For example, if a person breaks the law or in the interest of national security. Saya nak tuan-tuan dan puan-puan fokus kepada dua key point ini, iaitu they can never be taken away, yang ini, although they can sometimes be restricted, dihadkan. Hak asasi manusia tidak boleh diambil, tidak boleh dirampas dari mereka, walaupun kadang-kadang boleh dihadkan. Contoh yang diberikan boleh dihadkan, iaitu
apabila seseorang itu melanggar undang-undang. Dan kita akan lihat undang-undang negara kita berkaitan dengan golongan yang mengamalkan seks luar tabi'i. Di Malaysia tak ada peruntukan khusus, tetapi merujuk kepada Undang-Undang Jenayah Sivil Seksyen 377B Kanun Keseksaan memperuntukkan bahawa sesiapa yang melakukan hubungan seks luar tabi'i secara sukarela akan dihukum penjara maksimum 20 tahun. Maka jelas golongan LGBT yang melakukan LGBT atas nama human rights, mereka sendiri melanggar human rights. Mereka sendiri melanggar human rights. Malahan bagi orang Islam, Mahkamah Syariah juga memperuntukkan perkara yang lebih kurang sama. Contoh, di wilayah persekutuan ada Seksyen 25 berkaitan dengan perbuatan liwat. Seksyen 26 perbuatan musahaqah, melakukan hubungan sejenis antara perempuan dengan perempuan. Seksyen 28 perbuatan lelaki menyerupai wanita dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, jikalau LGBT ini mereka benar-benar ikhlas, dan jikalau mereka kata ini adalah hak asasi manusia, saya risau ianya akan membuka kepada satu floodgate yang sangat besar. Kerana hari ini mereka memperjuangkan human rights, memperjuangkan LGBT di atas nama human rights. Tetapi semenjak 2014-2015 telah wujud perjuangan pedophilia rights di USA. Kerana mereka berargumen, LGBT mengatakan menjadi seorang sexual, lesbian, gay dan sebagainya, ini adalah fitrah. Ini adalah sexual orientation. You cannot discriminate me based on my sexual orientation. Maka hari ini golongan pedofilia juga sedang mengatakan kami mempunyai sexual orientation pedofilia juga kerana sexual orientation, the same argument yang digunakan oleh golongan LGBT. Apakah kita akan bersetuju pedofilia ini diluluskan? Tidak. Dan apakah kita juga akan datang pada masa hadapan kita akan membenarkan incest, sumbang maram? Salah. Persoalan yang sampai hari ini masih belum terjawab oleh golongan LGBT yang saya lontarkan kepada mereka. Jikalau LGBT itu adalah okey, morally right, tetapi sumbang maram, incest, pedofilia itu adalah morally wrong. Soalan saya, apa yang menyebabkan LGBT itu morally right and incest dengan pedofilia itu morally wrong? Tak ada justifikasi moral, melainkan menggunakan terma hak asasi manusia. Tetapi itu pun mereka langgar habis. Jadi kesimpulan tuan-tuan dan puan-puan, kesimpulan saya, kita main bola pun ada extra time. Ini dia baru amaran lisan, belum lagi kad kuning. Kad kuning 2 baru kita dibuang padang. Kita nak tahu solusi dia tuan-tuan dan puan-puan. Saya sebut awal tadi, kita tak nak datang hanya sekadar dengar, oh Masya Allah ada program hari ini cuti, tak apalah bawa anak-anak jalan-jalan. Tak ada. Kita nak tahu solusi. Dan saya nak solusi kita ada dalam Islam. Dan saya nak gunakan huruf-huruf dalam Islam ini untuk menggariskan beberapa solusi yang saya fikirkan perlu kita laksanakan. Iaitu huruf Islam, I-S-L-A-M. I, iaitu institusi. Institusi agama dan institusi kerajaan perlu diperkasakan. Diperkasakan dari segi kita tidak hanya sekadar bekerja di pejabat. Kita hanya, orang kata apa, institusi agama ini mereka dipandang serong. Tapi institusi agama ini, apa yang mereka lakukan, banyak perkara yang bagus yang dilaksanakan oleh institusi agama tetapi tidak diketahui oleh umum. Dan ini yang menyebabkan ramai orang awam mengkritik institusi agama. Kita tidak aktif di media sosial. Baru-baru ini saya berbincang dengan seorang pegawai tinggi kerajaan berkaitan dengan hak ehwal agama. Mereka telah melakukan banyak projek, banyak program untuk golongan LGBT supaya mereka kembali kepada Islam. Tetapi tak diwawarkan. Jadi bila tak diwawarkan, dunia yang kita hidup pada hari ini, if you do not exist on social media, you do not exist. As simple as that. Bukan kata tak boleh, kita kena jaga niat. Betul, niat itu di sini, bukan apa yang ditaip. Kalau kita tak wawarkan, orang akan nampak kita tak buat kerja. Dan supaya masyarakat nampak, you kata LGBT mengatakan kami didiskriminasi, tak diberikan peluang. Ni Jabatan Agama, JAKIM dan sebagainya ada anjur program. Kenapa kamu tak pergi? Isunya kamu yang tak nak pergi, bukannya tak ada program.
institusi agama dan institusi kerajaan. Kedua, S, santuni. Tuan-tuan dan puan-puan, kita perlu menyantuni mereka. Kita tidak perlu ada satu mindset, nampak saja mereka ini lesbian, LGBT, kita terus pandang serong kepada mereka. Saya suka ingatkan diri saya dan tuan-tuan dan puan-puan. Dalam surah Al-Imran, surah ketiga, ayat 103, Allah sebut, lupakah kamu dahulunya, kamu di lembah neraka, tetapi kerana rahmat Allah, Allah menyelamatkan kamu. Hari ini barangkali sahabat-sahabat, saudara-saudara kita yang terlibat dengan LGBT, atas apa dasar, apa sebab sekalipun, mereka mungkin dalam konteks itu. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita atas rahmatnya, kenapa kita tidak mengambil pendekatan menyantuni mereka? Kita perlu menyantuni mereka, bukan menjauhkan diri dari mereka. Jikalau kita jauh dari mereka, akhirnya mereka akan meminta motivasi dan bimbingan daripada orang yang mempunyai kecenderungan yang sama, dan akhirnya seperti orang yang nak berhenti merokok, terus bersama kawan yang merokok untuk meminta nasihat bagaimana nak berhenti merokok. Dia tak akan berjaya. Jadi kita perlu menyantuni mereka. Itu S. L, layan mereka. Bukan layan benda lain, jangan salah faham. Layan di sini maksud saya layan dengan lemah lembut. Bila santuni mereka, jangan herdik mereka. Kita akan menjauhkan mereka. Nabi SAW ada sahabat datang nak kata, ya Rasulullah, boleh tak aku berzina? Nabi tak kata astagfirullah, engkau tak tahu ke zina tu haram? Nabi tak kata. Nabi jawab dengan lemah lembut, dengan baik. Kita jangan jadi judgemental. Sebagaimana kita tidak suka orang lain menghukum kita, jangan kita mudah menghukum orang lain. Tanya diri kita, pernah tak kita menyantuni mereka? Masalahnya ialah, kita hari ini Muslim, minta maaf saya akan terus terang, Muslim hari ini, kita adalah peguam yang terbaik apabila untuk menjustifikasi tindakan kita. Dan kita juga adalah hakim yang terbaik dalam menghakimi orang lain. Tetapi kita tak suka perkara yang sama orang lakukan kepada kita. Layan mereka dengan lemah lembut. Dan A, agamawan. Minta maaf ustaz-ustazah, ini perlu saya cakap. Ada satu laporan daripada Indonesia, tak silap saya ustaz, Kompasiana. Mereka menggariskan 10 sebab orang Islam di Indonesia murtad. Antaranya golongan agamawan menjadi sebabnya. Apa sebabnya? Kerana golongan agamawan dinampak seperti golongan yang sangat eksklusif, yang tak boleh disentuh, yang tak boleh dapat, tak boleh jumpa. Dia hanya di pejabat saja. Golongan agamawan perlu turun ke padang. Kita tak boleh cerita bagaimana Umar Ibn Khattab radhiyallahu an menjadi khalifah Islam, tetapi dia turun padang tengah malam untuk melayan rakyatnya, meninjau keadaan rakyatnya. Tetapi kita yang bercerita tak turun padang. Golongan agamawan tak boleh eksklusifkan diri kita. Perlu lebih tawaduk. Kita ada kedudukan, kita ada pangkat. Tapi kedudukan yang diberikan itu adalah penghormatan, dan penghormatan itu adalah satu tanggungjawab, bukan satu keistimewaan. Dan M, media. Kita banyak kalah di media dari segi persepsi. Perlu kita gerakkan sesuatu untuk mencapai matlamat ini. Dan kita dapat lihat bagaimana media mensalah tafsirkan apa yang kita sebut mengikut acuan mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, kesimpulannya banyak lagi yang perlu kita lakukan, dan saya mengucapkan jazakumullah khairan kepada kerajaan negeri Kelantan kerana menganjurkan program ini yang julung kalinya, dan semoga ianya ada kesinambungan selepas ini, dan sahabat-sahabat yang hadir dan menonton akan ada perubahan dan menjadi asbab kepada perubahan kepada Malaysia yang lebih baik. Wallahu a'lam wa akhiru da'wana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara Fidas Wong di atas ulasan yang telah diberikan. Tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, oleh kerana masa mencumuri kita, majlis membuka satu saja soalan kepada panel, dan insya-Allah tuan-tuan yang nak mengajukan soalan, kita ada sesi forum pada petang ini, dan satu lagi sesi pembentangan kertas kerja yang akan dibentangkan oleh panel kita. Jadi ada, silakan. Wakil Muslimat ada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Radiatul Aida binti Badr Hisham dari pelajar KIAS Nilampuri. Saya ingin bertanyakan satu soalan. Bagaimana kita nak berdakwah ataupun come back to natural kepada golongan LGBT ni? Adakah berdakwah dengan berhikmah ataupun pulaukan mereka seperti boykotkan barang yang mereka jual?
Soalan ini ditujukan kepada saudara Firdaus Wong. Okey, silakan. Terima kasih. Okey, satu ialah yang lain saya minta maaf sebab kita sudah lewat dekat dengan Zuhur. Jadi kita serah kepada panel untuk menjawab dan seterusnya membuat penggolongan. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan daripada saudari Radiatu Iman binti Hisham. Tak apalah. Okey. Okey. Soalannya adalah bagaimanakah cara untuk kita menyantuni mereka berdakwah kepada golongan LGBT ini? Adakah secara bil hikmah ataupun dengan boikot? Sebenarnya boikot itu pun juga termasuk dalam bil hikmah. Udu ila sabili rabbika bil hikmah. Surah An-Nahl surah 16 ayat 125. Hikmah tidak semestinya hanya lemah lembut, walaupun defaultnya adalah lemah lembut. Tapi hari ini kita menjadikan kekerasan sebagai satu default, tapi kelembutan itu sebagai exceptional. Kita terbalik. Lemah lembut itu secara umum. Bagaimana nak santuni mereka? Pertama, tuan-tuan puan-puan muslimin dan muslimat, saya mulakan tadi dengan surah An-Nahl surah 16 ayat 125. Allah sebut ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'izati hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Jadi pertama guna konteks ini. Santuni mereka dengan hikmah. Lemah lembut yang pertama. Cuba cakap dengan mereka. Kadang-kadang mereka akan sombong, tetapi tuan-tuan puan-puan perlu kita ingat, Abu Sufyan juga pernah sombong dengan Nabi, tapi Nabi tetap melayan dia dengan baik. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu juga pernah keras terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikrimah bin Abu Jahal yang akhirnya kita panggil sebagai radhiyallahu anhu, dia juga pernah mencuba membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi bila Fatu Mekah, Nabi menyantuninya dengan lemah lembut, walaupun pada waktu itu Nabi ada kuasa dan Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh menggunakan kuasa dia itu untuk menggunakan kekerasan, yang tak salah juga. Tapi Nabi utamakan Allah berbanding dengan kehendak dirinya dulu. Sama juga dengan kita. Dengan hikmah, tanya diri kita tuan-tuan dan puan-puan, dalam surah Toha surah 20, Allah memerintahkan Nabi Musa alaihissalam untuk menegur Firaun. Firaun ni teruk ke baik? Baik ke teruk? Teruk teruk. Firaun. Okey, baik. Kita kata Firaun ni teruk. Dan Allah perintahkan kepada Nabi Musa apa? Pergi tegur Firaun ini dengan apa? Dengan kasar ke apa? Dengan lemah lembut kan? Ini senario kita. Tanya diri kita. Kita ini sebaik Nabi Musa tak? Dan golongan LGBT ini seteruk Firaun tak? Tak. Kalau kita ini tak sebaik Musa dan LGBT tak seteruk Firaun, apa yang melayakkan kita untuk melayan mereka dengan keras? Hikmah, lemah lembut. Kedua, wa mau'izati hasanah, percakapan yang elok. Cuba pujuk. Saya pernah berforum dengan seorang bekas LGBT, dia transgender, dan kemudian dia telah bertaubat. Dan antara tips yang dia kata, golongan LGBT ini, semakin kamu ejek dia, semakin dia jauh daripada kamu. Siapa suka diejek? Tapi jikalau kamu santuni dia dengan baik, kadang-kadang dia akan gedik dengan kita juga. Tapi bila nampak lipas, keluarlah kejantanan dia. Tetapi santuni mereka dengan baik, perkataan yang elok. Jangan kata, kita kadang-kadang kita nampak golongan pondan, transgender, kita bukan panggil dia dengan nama baik-baik, kita panggil Nya. Buat apa tu Nya? Kenapa nak cakap macam tu? Dah kenal nama dia, panggil dengan nama yang elok. Kalau nama dia Muhammad, panggil Muhammad. Jangan kata tak ada, nama I sekarang Sandy. No. Sandy itu pasir putih, pasir. You are Muhammad. Muhammad tetap Muhammad. Panggil dengan perkataan yang baik, perkataan yang lemah lembut, gunakan. Dan last sekali, kalau perlu, apa yang disebut tadi, boikot barangan mereka. Ini wajadilhum billati hiya ahsan, berdebat dengan mereka. Jikalau mereka dengan lantangnya mempromosikan LGBT dan mengatakan LGBT ini adalah tidak salah, maka menjadi kewajipan kita untuk melawan hujah dia secara umum juga, bukan melalui peribadi sudah. Dan jikalau ada keperluan, mereka ini ada bisnes, juga satu cara untuk memboikot mereka. Kerana mereka rasa, kau tengok aku jadi maknya, okey je orang support aku. Kadang-kadang kita yang layan video dia orang. Tak kala kita kata teruknya LGBT, kita punya data banyak habis kat situ. Kita lah beli barang dia orang, kita tengok viral, tak ada, aku tengok je, tengok dia viral, kenapa dia buat macam tu?
Tengok-tengok lepas tu share. Kita jangan ikut. Lepas tu kawan kita pun tulis benda yang sama, jangan ikut. Last kita tolong promote perniagaan mereka. Sekali lagi saya ingatkan diri saya dan sahabat-sahabat semua, jangan sekali lagi kita mempopularkan orang yang kurang cerdik. Cukuplah. Hari ini nak jadi popular ada dua cara. Satu cara senang, satu cara susah. Cara susah, belajar rajin-rajin, jadi pandai dan jadi tokoh terkemuka. Satu lagi, buat benda bodoh viral. Jadi santuni mereka, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat semua. Dan sebagaimana saya sebut tadi, dengan hikmah, kita sayang mereka, kita benci dosa yang mereka lakukan, tapi kita perlu sayangi mereka sebagai saudara seagama kita. Wallahu a'lam.